Todos recordamos esta sonrisa. No era solo una sonrisa, era un himno. El himno a la alegría que conquistó cada estadio del mundo. Era la bandera del jogo bonito, la prueba de que un hombre podía bailar con un balón pegado a los pies, convirtiendo 90 minutos de presión en una fiesta inolvidable. Él nos enseñó que la magia existía y que vivía en sus botas, pero hasta las luces más deslumbrantes proyectan sombras. Y un día, casi sin que nos diéramos cuenta, esa sonrisa comenzó a desvanecerse. El baile se hizo más lento, la celebración se convirtió en un eco lejano. El genio que parecía inmune a la tristeza, de repente, se mostró humano. ¿Qué le ocurre a un rey cuando el peso de su propia corona se vuelve insoportable? ¿Qué pasa cuando la música se detiene y solo queda el silencio? Esta es la historia de cómo la mayor alegría del fútbol se enfrentó a su propia oscuridad, en las calles polvorientas de Porto Alegre, donde los sueños se forjan con la misma tierra que mancha las rodillas, nació una leyenda. Un niño que nos enseñaría que el fútbol no era solo estrategia y fuerza, sino música y movimiento. Para él, el césped no era un campo de batalla, era un salón de baile iluminado por los focos del mundo, y en ese escenario nos regaló la coreografía más bella jamás vista. Su alegría no era un simple gesto, era su táctica más letal, una sonrisa tan contagiosa y genuina que desarmaba a los defensas más feroces antes siquiera de que el balón llegara a sus pies. Porque, ¿cómo puedes enfrentarte a la felicidad pura? El balón era una extensión de su ser, su pareja en un baile impredecible. Se adhería a su bota como si compartieran un mismo corazón, obedeciendo a fintas imposibles, a elásticos que rompían la lógica y a pases que solo existían en su imaginación. No jugaba al fútbol, componía obras de arte en tiempo real y nos recordó a todos la razón por la que nos enamoramos de este deporte, por la magia, por la emoción, por la simple y eterna alegría de un niño que nunca dejó de bailar. Y entonces aterrizó en Barcelona. Llegó a una tierra de gigantes dormidos, a un templo que había olvidado el sonido de la gloria. No llegó como un futbolista, sino como un profeta de la alegría. Con él, el césped se convirtió en un lienzo y el balón en su pincel. Cada elástica, cada sombrero, cada pase sin mirar era un verso en un poema dedicado a la felicidad. Despertó a un club y a toda una ciudad con el arma más poderosa de todas, su sonrisa, una sonrisa que contagiaba las gradas, que desarmaba a los rivales, que le recordaba al mundo por qué nos enamoramos de este deporte. La gloria, que parecía perdida, regresó como una marea imparable. La corona de Europa volvió a posarse sobre sus sienes y el oro del balón más preciado del mundo confirmó lo que todos ya sabíamos. Estábamos ante un rey tan magnánimo que incluso el estadio de su más grande adversario se puso de pie para rendirle pleitesía, un aplauso que rompió las barreras y se convirtió en leyenda. El mundo entero, rendido, se postraba a los pies del monarca que no gobernaba con tiranía, sino con magia, el rey de la sonrisa eterna. Pero bajo las luces de la fama comenzaron a crecer las sombras. No eran enemigos de carne y hueso, no llevaban la camiseta de otro equipo. Eran susurros en la quietud de la noche, grietas que se abrían en los cimientos de su leyenda. La fiesta interminable, que al principio parecía una celebración de la victoria, se convirtió en un rival más duro que cualquier defensa que hubiera enfrentado. Un adversario seductor, que no buscaba derribarlo en el campo, sino disolverlo en un mar de euforia vacía. Mientras el mundo coreaba su nombre, el eco de esas ovaciones se perdía en un silencio cada vez más profundo, el silencio que sigue al último brindis. Cada noche era una nueva batalla, no por un trofeo, sino por encontrarse a sí mismo en el reflejo de una copa vacía, por recordar quién era antes de que los focos lo cegaran todo. Las risas se volvieron huecas, los aplausos lejanos,
Aquella cima del mundo se había transformado, sin que nadie se diera cuenta, en la jaula de oro más solitaria. El hombre que lo había conquistado todo estaba perdiendo la única batalla que de verdad importaba, la batalla contra el abismo que él mismo había invitado a su vida. Y así el telón cayó en Barcelona. No fue un adiós con estruendo, sino el comienzo de un silencio prolongado, el inicio de un lento y melancólico adiós al trono del fútbol. El viaje lo llevó a Milán y luego de vuelta a casa, a Brasil. Y allí, entre las sombras de lo que una vez fue, a veces, solo a veces, veíamos el relámpago, un regate imposible que nos recordaba al genio, un pase filtrado que rompía las leyes de la física, una chispa del fuego antiguo que se negaba a extinguirse por completo. Pero eran solo eso, destellos, ecos de una canción que ya no sonaba con la misma fuerza. La constancia, esa regularidad casi divina que lo había hecho rey, se había esfumado entre lesiones y noches largas. Pero lo más doloroso, lo que realmente nos rompía el corazón al verlo jugar, era notar que su sonrisa ya no era la misma. Aquella alegría pura, contagiosa que había conquistado al mundo entero, ahora parecía un recuerdo lejano en su propio rostro. El mago había perdido su truco más importante, la felicidad. Y el fútbol, en silencio, comenzó a llorarlo mucho antes de su retirada. Había enfrentado a titanes de acero, había soportado el peso de la derrota y se había levantado de cada caída con las cicatrices como medallas de honor. Creíamos que era inquebrantable, un coloso forjado en la adversidad de la cancha. Pero el golpe definitivo, el que realmente lo pondría de rodillas, no llegó de un rival, no fue una lesión. Fue el silencio al otro lado del teléfono. Una sola frase que detuvo el mundo y lo hizo añicos. Ella se había ido, su madre, el cimiento sobre el que construyó cada sueño, el ancla en medio de la tormenta mediática, la primera creyente, la arquitecta de su confianza. Ella era la razón detrás de cada sonrisa descarada, de cada jugada imposible que nacía de la pura alegría de vivir. Y con su partida, la fuente misma de esa magia recibió una herida de la que no hay recuperación. La luz en sus ojos se extinguió. El eco de su risa, que lo había impulsado desde niño, se convirtió en un silencio ensordecedor. El niño prodigio, el mago del balón, desapareció ese día, dejando atrás a un hombre que había perdido no solo a su madre, sino la parte más brillante de su propia alma. Y así el telón cayó. El último regate se desvaneció en el recuerdo y la sonrisa. Esa bandera de alegría que ondeó en todos los estadios del mundo tuvo un eco agridulce, un adiós que nadie quería escuchar. Fue el silencio después de la música, el final de un carnaval que parecía eterno. Pero se equivocan quienes creen que su historia terminó ahí, porque hay legados que no se miden en trofeos ni se borran con el paso del tiempo. Son inmortales. Ronaldinho nos devolvió el alma del juego. En un mundo obsesionado con la táctica y los números, él fue la poesía, la improvisación, la pura felicidad. Nos recordó que el fútbol, en su esencia, antes que un negocio multimillonario, es una pelota, unos amigos y un sueño. Nos recordó que, por encima de todo, es una fiesta. Y él fue Ponetti, el anfitrión, que nos invitó a todos a bailar. Cada elástica, cada pase sin mirar, cada gol celebrado con la samba en el alma, era una invitación a recordar por qué nos enamoramos de este deporte. Su cuerpo ya no corre por el césped, pero su magia, esa sonrisa eterna, vive en cada niño que intenta una bicicleta, en cada aficionado que celebra con el corazón. Su legado es inmortal porque nos recordó la razón por la que amamos este juego. Y eso no tiene final. Hubo un tiempo en que los estadios guardaban un secreto, un eco de alegría pura que hoy parece lejano. En el corazón de esa era dorada existió un hechicero de sonrisa eterna. Él no jugaba al fútbol, le enseñaba al balón a bailar,
Cada control, una caricia, cada regate, un verso improvisado, cada gol, el clímax de un poema que nadie sabía que estaba esperando. Fue el hombre que silenció estadios rivales no con poder, sino con una belleza abrumadora, obligándolos a ponerse de pie y aplaudir el arte puro. Fue el elástico imposible, el pase sin mirar que desafiaba la geometría del universo, la pausa inverosímil en Stamford Bridge que congeló el tiempo antes de desatar la tormenta. Pero el tiempo, ese rival implacable, avanza para todos. Los músculos se cansan, la velocidad se apaga y las luces del escenario principal se atenúan, y muchos dijeron que su magia se había ido, pero se equivocaban, porque su legado no está en las vitrinas, sino en cada niño que intenta un regate imposible en la calle. Su espíritu vive en cada jugador que se atreve a sonreír bajo presión. Quizás la magia se desvaneció, sí, como el acto final de un ilusionista, pero la luz que dejó su sonrisa, esa luz, cálida y desafiante, iluminará el fútbol para siempre. Ahora, cierra los ojos y recuerda. ¿Cuál es tu recuerdo favorito de la alegría de Diño